Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Derya Yıldız El İşleri'ne. Uzun zamandır görüşemiyoruz. Şimdi size, çocuklardan dolayı görüşemiyoruz. Şimdi size öksürük kesen bir karışım hazırlayacağım. Malum havalar soğudu, kış geldi. Çocuklar bayağı öksürüktü, gripti. Devam ediyoruz. Kışa girdik ve açılışı yapmış olduk. O yüzden şimdi öksürük kesecek bir kür hazırlayacağım size. Şöyle bir soğanımız var. Balımız var. Bir de kavanozumuza ihtiyacımız var. Bu şekilde soğanımızı soyuyoruz. Üst kısmını alalım. Evet, şu şekilde soğanlarımızı koyduk. Şimdi balımızı ilave edeceğiz. 2 kaşık veya 3 kaşık duruma göre. Daha yarım kaşık daha koyabiliriz. Evet. Karıştırıyoruz iyice. İyice özleştirelim. Sonra birkaç saat beklemesi iyi olacak. Şöyle 3-4 saat beklese daha iyi olur. Çünkü soğan suyunu bırakacak. Sabah akşam verebiliriz çocuklarımıza. Bir buçuk kaşık balımız yeterli. Suyunu bırakmasını bekleyeceğiz. Dolapta yapıyoruz arkadaşlar. Saklıyoruz. Kapağını kapatalım. Dolaba kaldırıyoruz. Bu şekilde sulanacak. Tavsiye ederim arkadaşlar. Hasta olan çocuklarımıza şimdiden geçmiş olsun. İnşallah tez zamanda şifalarını bulurlar. Bir dahaki videomda görüşmek üzere arkadaşlar. Bir dahaki videomda görüşmek üzere.